Alex está aquí, no sé qué hace. ¡Oh, poca es poca! ¡Corre, poca es poca! ¡Calamardo nos quiere Se ha meter la quedado vaca! ahí en Tranquilos, una estantería muchachos. pegado. ¿Cómo sobrevive tanto este señor? ¡Ha sobrevivido a la noche! No, hombre, a veces soy una cosa pero bárbara. Vamos a ver qué pasa ahora. Mira, me han revivido ya, ¿eh? ¿Y ahora qué hago aquí? Tengo un guiso en la cabeza. Pero que yo no quiero ser un ermitaño. ¡Déjame salir! ¡Sáquenme de aquí! ¡Déjame salir! Me han encerrado. ¡Hombre desgraciado y